tint debout à droite de l'autel des parfums. Zacharie fut troublé en le voyant, et la frayeur s'empara de lui. Mais l'ange lui dit : Ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie, d'allégresse, et plusieurs se réjouissent de sa naissance. Car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira ni vin, ni liqueur enivrante, et il sera rempli de l'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Il ramènera plusieurs des fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie, pour ramener les cœurs des pères vers les enfants et les rebelles à la sagesse des justes, afin de préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Mɛ wǎnna ɖo Jezu Klísu mɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi ɖó xó ɖɔ ko tíin gbe Mawu mavɔ tɔn jí wɛ mi wá bó nɔ ɖótó tɛgbɛ, é ná cɛ nú mi. Bien-aimés, reçois nos chaleureuses salutations depuis ta chaîne préférée, la Voix de l'Éternel Dieu. Xó e ɖo te bɔ mǐ ɖo xó ɖɔ d'é jí wɛ nyí Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́, nukɔnjɛnúmɛtɔ́ wɛ. Aujourd'hui, nous parlons du serviteur de Dieu Jean-Baptiste, un grand précurseur devant l'Éternel. É wá bó wá lá wǐwá Mɛsíya tɔn, Mɛhwlɛ́ngántɔ́ e jǎwe ɔ́ tɔn. C'est quelqu'un qui est venu annoncer l'arrivée imminente de Messie, le Sauveur. Jǎan Batísu, Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́, nǔ e è wlán n'i ɔ́ nɛ́, nǔ e wútu é jɔ ɔ́ nǔ ɔ́ nɛ́. Et c'est essentiellement la mission pour laquelle Jean-Baptiste est venu sur terre. É zɔ́n wěma Wɛn Ɖagbe Jǎan tɔn 3:25 ɔ́ ɖɔ bó ɖɔ ɖe, nǔ e mɛɖé ná nyí ɖo fí ɔ́, nǔ e é gosín aga Mawu gɔ́n bɔ é hɛn wá é jɛ́n wɛ ná nyí. C'est pour ça que la parole dit que tout le monde vient avec une grâce qu'il a reçue du ciel. Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́, nǔ e wútu é jɔ ɔ́ nɛ́. Nǔgbó ɔ́, é ka wa azɔ̌ bɔ azɔ̌ ɔ́ é mɛ́ sin. Hwɛ ɔ́, étɛ́ wútu wɛ a ka jɔ? Et nous avons vu qu'il a fait les œuvres de Dieu d'une parfaite manière. Alors toi, qu'en est-il actuellement de toi ? Mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ mɛ. Hweví ɔ́, tɔ mɛ wɛ nɔ gbɔn. Xɛ nɔ gbɔn aga. Hweví sixú jɛ aga gbɔn jí, bɔ xɛví ná ɖɔ ɖɔ émí ní gbɔn tɔ mɛ ǎ. Éeǒ, mɛ ɖokpó ɖokpó ní tunwun fí e é ná gbɔn ɔ́. Il est important que chacun de nous sache ce pourquoi il est missionné. Yɛhwegán lɛ́ɛ yě ɖe bɔ yě nɔ dó wɛn e Mawu dó nú yě ɔ́, yě nɔ dó. Ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, yɛhwexóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɖe bɔ yě nɔ wa azɔ̌ yětɔn. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó azɔ̌ tɔn bó nɔ wa. Mɛ e ná ji han bó ná kpa Mawu lɛ́ɛ ɔ́, yě tíin. Ma yi jó e Mawu zɔ́n we ɔ́ dó bó yi tɛ́ dó mɛ lɔ tɔn go, mɔ̌ a nǎ gé fí e è nɔ gé nǔ ɖe ɔ́ nɛ́. Il est important que tu ne te trompes pas de ministère en allant te donner à fond dans ce pour lequel tu n'es pas destiné. Gbɛtɔ́ tíin bɔ nú a ɖɔ ji han ɖokpó má kpɔ́n, nú é ji han bɔ a se din ɔ́, é ké han din ɔ́, a nǎ ko nǔ káká bó ná jɛ ayǐ. Ɖó gbe e dó wɛ é ɖe bó han ji wɛ é kpácá é ɖɔ yé ɖe gbɛtɔ́ ná ji han gbɔn lě a? Il y a des gens qui vont aller s'user et s'égosiller dans le ministère du chant, et au grand dam de tous ceux qui sont là, parce qu'ils n'ont pas été appelés à ça. Hǔn ma yi byɔ́ mɛ ɖě ɔ́ sín fí e mɛ ɖě ɔ́ ɖe ɔ́, ma jló mɛ ɖěvo sín nǔ ó, nǔ towe ɔ́ wɛ a nǎ jló, sɛ́n wǒgɔ́ Mawu tɔn gbɛ́. Ɖɔ ɖětɛ́ ka nyí nyɛ tɔn, bónú a ní jló bó tɛ́ d'é go, ma jló mɛ ɖě ɔ́ tɔn ó. Et parfois, c'est la convoitise qui nous éloigne de nos véritables missions. Fí ɖě mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ tɛn ɖé lɛ́ɛ mɛ tíin bɔ tɛn ɔ́ nɔ nyí yětɔn ǎ, bɔ yě nɔ hɔn xomú káká bó nɔ yi jɛ fínɛ́. Ée jɛ fínɛ́ kpowun, nǔ e ma nyí mɛtɔn ǎ bɔ yě jɛ kɔn ɔ́, nǔ e nɔ jɔ ɔ́ ma tunwun nɛ́, è nɔ jɛ nǔ ɔ́ gé jí kpowun. Bɔ mɛ lɛ́ɛ mɛ kɔn wa nǔ gbɔn lě ɖ'ayǐ nɛ́, é nyí étɔn có bɔ é tɛ́ d'é go ǎ wɛ, bó ná jɛ ayǐ jɛ jí, bó ná jɛ nylá dó wa jí. É cí ɖɔ ɖe agban e sixú hɛn agban ɖó ta bɔ é ka zé agban ɖó ta n'i, agban e ma sixú hɛn é zé ɖó ta n'i. Et très souvent, dans la vie des églises locales aujourd'hui, c'est la même chose qui se passe. Quand des gens se font violence ou bien font violence autour d'eux pour aller s'imposer dans certains ministères, qui ne leur sont pas destinées. Et en même temps, on commence par remarquer les failles au bout d'un moment donné. Bɔ a nǎ nɔ gbɛ ɔ́ fí kpowun bó ná ɖɔ ɖɔ gbɛ élɔ́ mì kún tunwun nǔ e mì wá gbɛ ɔ́ dó wa ná ó. Alors que Mawu gbɛɖótɔ́ ɖě e sɛ́ we dó gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é má sɛ́ we dó yǎyá nɛ́. Nǔɖé wa, é ma nɔ sɛ́ mɛ dó fí ɖé tata mɔ̌ nɛ́. Nǔɖé wa nú mɛ ɔ́ gbé wɛ è nɔ ja wútu wɛ mɛ ɔ́ nɔ sɛ́ mɛ dó fí ɖé. Et le Seigneur envoie toujours chaque personne sur terre avec une mission bien précise. Din ɔ́, è ka sɛ́ hwɛ dó bɔ hwɛ sɔ́ kan ɖě byɔ́, a ba ɖidó kpowun. A ma ná kanbyɔ́ ɖɔ bɔ ma yi abɔ étɛ́ un ka ná yi bló ɖo dɔ̌n, a sɔ́ kan énɛ́ byɔ́ bó ba do ná yě. Ah, il est mauvais de naviguer à vue, c'est toujours bien de demander au Seigneur pourquoi tu m'as envoyé. Donc, Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ é tunwun nǔ e wútu é wá gbɛ élɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ é tɛ́ ɖe bó tlélé sín do káká bó klí ta ná, bɔ è mɔ ɖɔ ɖé azɔ̌ tɔn ɔ́ é mɛ́ sin. Mawu sɛ́ mǐ dó fí bó ɖɔ mǐ ní wá gé nǔ ǎ. Nǔgígé ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ te nǔ ɔ́ nyí étɔn ǎ bɔ é tɛ́ ɖe go fí e nǔgígé nɔ wá ɖe bɔ é cɛ gbígbá nɔ hú gǎn nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ nɛ́. Jean était conscient de sa mission et il l'a accomplie avec perfection, avec la grâce de Dieu. Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ é ɖɔ wǎ yi ɖɔ Mawuxó nú mɛ lɛ́ɛ bónú è ní sɔ́ nǔ bó nɔ acéjí nú cóbónú Mawu ná wá. Yě kú jǐ, bɔ é ɖɔ ɖɔ nú yě ɖɔ è ní lɛ wǔ bó mɛ́. Mɛ e jǎwe ɔ́, mɛ mímɛ́ ɖé wɛ, bɔ mɛ e mɛ́ lɛ́ɛ kpó é kpó wɛ nɔ ɖɔ xó. Nǔ ɖagbe ɖagbe ɖé wɛ ka hɛn jǎwe nú mɛ e mɛ́ lɛ́ɛ, bɔ é ka dó wɛn nú hwɛ bɔ hwɛ yi gbɔ lílá, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ jǐkú jǐkú kwíji kwíji jí, bɔ mɛ mímɛ́ ɔ́ é wá. È nǎ sixú jínjɔ́n ayǐ ɖo távo ɔ́ tó kpó mɛ ɔ́ kpó din a? Jean était venu pour apprêter les gens à la rencontre solennelle avec le Seigneur Jésus-Christ. É cí lě e è nɔ ɖɔ mi wá bó wá yí sin dó kpánu mɛ bɔ a ka ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ è ní jǎwe bó è ní hɛn kpánu wá bɔ fí e è ka ná yí sin ɔ́ dó din. Sin ɔ́ nɛ́ wa ganjí din bɔ fí e è nǎ yí dó é hán nɛ́. Ɖó a ɖɔ nú yě ɖɔ sin yí gbé wɛ é ja ǎ. Et c'est la même chose, c'est comme si on prend l'exemple, lorsque tu apprêtes les gens pour recevoir de l'eau à une fontaine, mais indique-leur qu'ils doivent avoir des récipients pour garder cette eau-là. Mawu ɔ́ mɛ mímɛ́ wɛ, bɔ é ka nɔ tɛ nɛ̌ jí bó ɖɔ ɖo Levitíki sín wěma 19, 19:1 nukɔntɔn yi wegɔ́ bó ɖɔ ɖé: Ɖěe un mɛ́ ɔ́, mɛ bǐ wɛ ná mɛ́, nú mɛɖé ma nɔ mǐmɛ́ jí ǎ, nyi kpó é kpó mǐ sixú kpé dó xó ǎ. Mawu ka jǎwe bó ná ɖe mǐ sín wǔvɛ́ mǐtɔn mɛ wɛ, bɔ hwɛ ka mɛ e hwi mɛ e ka sɛ́ dó bó ɖɔ hwi wá lá nǔ ɖagbe ɖagbe nɛ́ nú mǐ ɔ́, hwɛ ka gbɔ lílá. Et parce que Dieu est saint, il t'envoie pour prôner sa sainteté, sa sanctification, afin que le peuple de Dieu se conduise comme un peuple qui appartient exclusivement à Dieu. Maintenant, toi qu'on a envoyé, est-ce que tu as su vraiment mener à bien cette mission ? Oo, Mawu gbɛɖótɔ́ é sɛ́ Jǎan ba yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ dó bó ɖɔ wǎ yi ɖɔ Mawuxó nú mɛ lɛ́ɛ, amɔ̌ éyɛ́ gbɛ́ ǎ yi. Oo, mɛɖé wɛ è sɛ́ dó bɔ éyɛ́ gbɛ́. Mawu ka ɖɔ nú Ezekiɛ́li ɖo Ezekiɛ́li 33 nukɔntɔn sɔ́ yi 9gɔ́ ɖɔ nú un sɛ́ we dó mɛɖé gɔ́n bó ɖɔ wǎ yi ɖɔ nú mɛ ɖɔ ní lɛ́ kɔ sín hwɛ tɔn lɛ́ɛ gúdo, bó ná ma yi ɖɔ n'i ǎ bónú nǔɖé wa ɛ ɔ́, hwi wɛ bló mɔ̌ n'i, é kú ɔ́ hwi wɛ hu i, ná kan kanjɔ mɛ ɔ́ tɔn byɔ́ we. Et la parole nous a bien montré dans le livre d'Ézéchiel que lorsque le Seigneur t'envoie à une mission, lorsqu'il t'envoie vers quelqu'un pour dire, si c'est un pécheur, il te dit, va dire au pécheur de se repentir pour quitter cette voie, et que tu ne le fais pas, si tu n'obéis pas comme Jean-Baptiste, et que cet homme meurt dans son péché, son sang plutôt retombera sur ta tête. Ényí ɖɔ Mawu ka sɛ́ we dó bɔ a yi ɖɔ nú hwɛhutɔ́ bó ɖɔ lɛ̌ kɔ sín hwɛ gúdo, bɔ é ɖɔ émí kún jló ná lɛ́ kɔ ó ɔ́, hwɛ mɛ nyladómɛtɔ́-ɖɔnúmɛtɔ́, lɛ̌kɔɖɔnúmɛtɔ́, awu ɖe towe sín mɛ. Nǔ e wa ɛ ɔ́, è nǎ kan hǔn é ɖésú ɔ́ tɔn, è nǎ kanbyɔ́ ɛ. Ɖó è ɖɔ n'i cóbɔ é gbɛ́ ɖɔ émí kún jló ná lɛ́ kɔ ó. Mais lorsque tu auras obéi à la voix de Dieu en allant à la mission, en accomplissant cette mission, en disant au pécheur, repens-toi, et que celui-ci ne t'écoute pas, tu aurais fait ta part et le Seigneur ne t'en tiendra pas rigueur si cet homme meurt dans son péché. Parce que tu as délivré la mission. Oo, mɛ e Mawu dó wɛn má yi dó wɛn ɔ́ ǎ, nǔ e nɔ vɛ́ nú Mawu hú mɔ̌ ɖě sɔ́ ɖe ǎ. Ɖó mɛ ɔ́, é ɖo agbli mɛ. Mawu ka ba ná hwlɛ́n vǐ tɔn gán bó dó wɛn vǐ tɔn ɖɔ ɖé hwi ní dó wɛn vǐ mitɔn. Hwɛ ka gbɛ́ bɔ nǔɖé wá wa vǐ tɔn, kpɔ́n lě e é ná vɛ́ gbɔn. É ɖɔ ɖé hwɛ ɖó vǐ din bɔ vǐ ɔ́ ɖo azɔn jɛ wɛ, bɔ è sɛ́ mɛɖé dó bó ɖɔ wǎ yi ba yi hwlɛ́n nya élɔ́ sín vǐ gán, vǐ tɔn ɖo awǔfyɛ́sá ɖé mɛ, bɔ mɛ e è sɛ́ dó vǐ towe gɔ́n ɔ́, mɛ ɔ́ wá ká bɔ vǐ towe kú. Nɛ̌ é ka ná cí gbɔn? Nɛ̌ hwɛ ná mɛ énɛ́ dó mɔ gbɔn? L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Voilà un principe qui est très cher à Dieu et qui voudrait que nous l'appliquions dans nos vies. Hǔn, mɛ e e Mawu sɛ́ dó lɛ́ɛ ɔ́, ée Jonási wú bó yi gbɛ́ wǎ yi ɖɔ nú Ninivu sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xomɛgblé Mawu tɔn ja, un jló ná va mɛ sún dó, mɛ ɖo tɔ mɛ jló ná va bǐ sún dó. Jonási wǎ yi ɖɔ nú yě ɖo Ninivu sín tɔ mɛ dɔ̌n, bɔ Jonási ɖɔ émí kún ná yi gbeɖé ó. Adǎn nú gbo Jonási ɖo nǔ e gbɛ́ énɛ́ mɛ ɔ́, é ɖésúnɔ mɛ gbɛ̌ émítɔn ko vɔ. Et nous avons vu une preuve avec Jonas qui a refusé au premier abord la mission de Dieu. Nous avons vu la suite de ce qui lui est arrivé. Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, è nǎ nǔɖé mǐ bó ɖɔ a nǐ wá yi ná nɔzo towe ɖě ɔ́, é ɖo awǔvɛ́ ɖé mɛ. Nɔzo towe ɖě ɔ́ lɔmɔ̌ ɖó ɖé bó ná ná we. Jǎan Batísu ma si ɖɔ ɖé émí kún ɖó hudó gbɛtɔ́ ɖěbǔ tɔn ó nɛ́. Mǐ wá gbɛ élɔ́ mɛ fí bó jló ná gɔ́ alɔ nú mǐɖée wɛ, bɔ din ɔ́, nǔ e ɖo hwɛ sí bɔ Mawu zé jó ɖɔ hwɛ ní ná vǐ towe ɔ́, hwɛ ka zé nǔ ɔ́ jó n'i ǎ. Nú a yí bɔ̌nu bó xwé gbe, bɔ a ná nǔɖuɖu bɔ̌nu bó ɖɔ bó ná nǔɖuɖu vǐ ce lɛ́ɛ, bónú bɔ̌nu ɔ́ ma ka ná nǔ vǐ towe ǎ, nɛ̌ é ka ná cí gbɔn nú we? Din ɔ́, nǔ e Mawu ná hwɛ ɖagbe tɔn bó ɖɔ a yi zé jó nɔví towe lɛ́ɛ, avase e ná we ɖɔ hwɛ ní ná nɔví towe lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ gbɛ́ ɖɔ émí kún jló ná ná yě ó. Yi kpɔ́n lě e nɔ vɛ́ gbɔn ɔ́. Et ce qui fait mal à Dieu, c'est lorsque tu désobéis à la mission, lorsque, au lieu d'obéir à sa voix et de faire ce qu'il dit, toi, tu te focalises sur tes passions pour tirer les jugements, Dieu a horreur de ça. Mɛ e jǎwe ɔ́, mɛ ɔ́ gbɛtɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n ɖé wɛ. Jǎan Batísu ɖo lǐlá wɛ hwɛ̌, bó ɖɔ mɛ e jǎwe ɔ́, é ko ɖe cóbɔ nyɛ ɔ́ nyɛ wá jɔ. Ɖo Jǎan nukɔntɔn, Wɛn Ɖagbe Jǎan tɔn nukɔntɔn, afɔ 30gɔ́ ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ko tíin hwɛ̌ cóbɔ nyɛ wá tíin mɛ. Mɛ énɛ́ ɔ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn mì. Nú é zé afɔ ɖó fí ɖé ɔ́, un si zé afɔ ɖó tɛn tɔn mɛ ǎ. Mɛ ɖaxó ɖé wɛ jǎwe. Et Jean-Baptiste a toujours proclamé la grandeur de celui qui précède et qui est Jésus-Christ. Nɛ̌ gbɔn wɛ é ɖɔ ɖé Jezu ɔ́ ko ɖe hwɛ̌ cóbɔ émí lɛ́ɛ mì wá jɔ? Jezu ɖɔ ɖo, Jǎan ɖésú ɖɔ ɖo Jǎan nukɔntɔn, bɛ́ sín nukɔntɔn káká yi atɔngɔ́ bó ɖɔ: Ɖo bǐbɛ́nu gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́ wɛ Mawuxó ɔ́ ko ɖe ɖ'ayǐ. Mawuxó ɔ́ ɖe kpó Mawu kpó. Xó Mawu tɔn e ɖe kpó Mawu kpó wɛ é zé dó bló nǔ bǐ ná ɖo wɛ̌kɛ́ ɔ́ mɛ. Xó e é zé dó bló nǔ bǐ ná wɛ̌kɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, xó énɛ́ wá húzú jɛ agbaza, verset 14gɔ́ ɔ́, bó wá nɔ tɛ́ntin mǐtɔn. Hǔn Mawu kpó xó ɔ́ kpó ɔ́, yě nyí nǔ ɖokpó ɔ́. Mawu kpó Jezu Klísu kpó ɔ́, yě nyí ɖokpó ɔ́. Jean, en tant que serviteur de Dieu, qui reçoit les révélations de Dieu parce qu'il est investi du Saint-Esprit depuis le ventre de sa mère, il a su très vite que celui que l'on a envoyé précéder sur terre, celui-là existait depuis les temps originels avec Dieu. Il était à côté de Dieu en tant que parole, il exécutait l'œuvre de Dieu, et c'est cette même parole qui est faite chair pour habiter parmi les hommes, pleine de grâce et de vérité. É wɛ Jezu ɖɔ bó ɖɔ: Mɛ e mɔ mì ɔ́, mɛ ɔ́ mɔ Tɔ́ ce. Un ɖo Tɔ́ ce mɛ bɔ Tɔ́ ɔ́ ɖo nyɛ mɛ. Acɛ e ɖo Tɔ́ ɔ́ sí ɔ́, é bɛ́ bǐ jó mì. Hlɔ̌nhlɔ́n mɛɖé tɔn nukíkɛ tɔn mɛ wɛ è nɔ mɔ ɖe. Nú a ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, è nǎ tunwun ɖo nukíkɛ towe mɛ. Nú a ma ɖó gǎn ɖé ǎ, è nǎ tunwun nukíkɛ towe mɛ. Mɛ e tíin bɔ é kɛ nu bó ɖɔ mi bló le dɔ̌n mɛ bǐ ná bló. Mɛ ɖěvo ka tíin bó kɛ nu ɖɔ mi jó mì dó, mɛ̌ ka ɖɔ xó ɔ́, bɔ é ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó ɔ́, mi ma kpɔ́n fínɛ́ n'i ó, ɖó é ɖó acɛ ɖé ǎ. A ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, xó towe ná ɖó hlɔ̌nhlɔ́n. Donc ɖěe Mawu ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn ɔ́, mɔ̌ wɛ xó tɔn ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn. Jezu Klísu ka nyí xó tɔn ɖě é zé dó bló nǔ bǐ ná. Donc hlɔ̌nhlɔ́n Mawu tɔn bǐ ɖo xó tɔn mɛ, bǐ ɖo Jezu Klísu mɛ. Jésus a témoigné de ce lien puissant qui existe entre le Père et lui. Hǔn mɛ e jǎwe ɔ́, Mawu ɖésú ɔ́ wɛ jǎwe gɔ́n mǐtɔn, bó hɛn ajɔ lɛ́ɛ jǎwe, bó hɛn ɖagbe lɛ́ɛ jǎwe, bó hɛn hwlɛngán sín azɔ̌ jǎwe bó jló ná hwlɛ́n mǐ gán sín nǔɖé mɛ. É wɛ Jǎan Batísu wá bó wá ɖo lǐlá nú mǐ wɛ. Mawu yí wǎn nú mǐ ɖésú tawun. Jǎan Batísu sín xó e wá ɖɔ wɛ nyí étɛ́? Mawu jǎwe, gbe ɖokpó ɖe bɔ Mawu ná wá bó ná wá kplá we a nǎ gosín gbɛ ɔ́ mɛ. Jǎan Batísu lǐlá wɛ ɖɔ a ka ɖo acéjí din a? Nú yě Mawu wá bó wá kplá we ɔ́, a nǎ yi awǒvi gɔ́n ɖo myɔ mɛ wɛ a? Abǐ a nǎ yi Mawu gɔ́n ɖo gbɔjɛ́ tɛnmɛ ɖo tɔ́ towe sín xwé gbe bó ná mɔ fífá? Jǎan Batísu ɖɔ yá wǔ sɔ́ nǔ cóbónú azǎn énɛ́ ɔ́ wá mɛ. Ajiji mɛ azǎn énɛ́ ɔ́ nɔ jǎwe, é nɔ wá. Jean-Baptiste le Précurseur était venu nous délivrer un message du salut parce que nous étions tous candidats pour l'enfer. Et il est venu pour nous délivrer ce message afin que nous nous détournions de ce chemin. Mawu yí wǎn nú mǐ bó ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ nɔtɛn Mawu tɔn wɛ mǐ bɔ Mawu jló ná sá xwé mǐ mɛ. Mǐ ɖó ná sɔ́ nǔ hwɛ̌ cóbɔ Mawu ná sá xwé mǐ mɛ. Nɔtɛn ɔ́ ma ka mɛ́ ǎ. Yi kpɔ́n ɖɔ mɛ ɖé axɔ́sú ɖé ja gɔ̌n émítɔn bó ná nɔ xwé émítɔn gbe bɔ xɔ towe mɛ kwíji. Est-ce que xɔ mɛ ka kwíji? Azinkpo e jí gǎn ɖaxó ná jínjɔ́n é ka kwíji ɔ́, gǎn ka sixú jínjɔ́n azinkpo ɔ́ jí a? Nǔ e axɔ́sú ɔ́ ɖɔ ɖɔ è ní nya bónú mi ní dó ɔ́, nǔ ɔ́ kwíji ɔ́, è ka sixú zé bó dó a? Hǔn gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná sɔ́ nǔ ná nɔ acéjí wɛ ɔ́, Mawu ná wá gbɛzán mǐtɔn mɛ, bó ná bló gbɛzán mǐtɔn ɖó. Hwɛ mɛ e ka sɛ́ dó ɖɔ hwɛ ní lá xó ɖagbe ɖagbe nɔ, hwɛ ka gbɔ lílá. Parce que Dieu veut habiter en nous dans toute sa plénitude et sa grandeur, il était important que nous mettions dans les dispositions nécessaires pour pouvoir le vivre. Xóɖiɖɔ mǐtɔn, kpɔ́ndéwú-nyí mǐtɔn, é wɛ nyí Wɛn Ɖagbe énɛ́ lílá. Ɖo dlɔ̌ wɛ a, nǔmimɔ wɛ a, yɛhwexó ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ wɛ a, azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nú Mawu zɔ́n wɛ, yá wǔ cí te d'é go, bó bló, bó jlá tɛnmɛ ɖó ɖ'ayǐ nú mɛ lɛ́ɛ ní nɔ acéjí bó sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ cóbónú Mɛhwlɛ́ngántɔ́ yětɔn ní wá. É má nyí mɔ̌ ǎ, è nǎ dó hwɛ we, è nǎ gblé hwɛ dó we. Hwi mɛ e ka ɖo xó ɔ́ ɖɔ nú we wɛ ɔ́, ma syɛ́n ta ó mɛ, wǐwá Mawu tɔn da ayihún ǎ mɛ. Jǎan Batísi ɖɔ bó ɖɔ mɛ e jǎwe nú é ka wá din ɔ́, é hɛn ɖagbe bó lɛ́ hɛn nyanya. Ma lɔn bónú é wá kpó nyanya kpó, nyanya wá jɛ jǐ towe mɛ. Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó ɔ́, é ɖɔ mi lɛ́ kɔ, mi lɛ́ kɔ, bɔ é ɖɔ mǐ kún ná lɛ́ kɔ ní nǔ e ná jɔ mǐ kún gbɛ́ ó. Nǔ e wá jɔ dó Sodɔ́mu kpó Gomɔ́ɔ kpó jí ɔ́, myɔ wɛ jɛ te bó ji yě mɛ bǐ kpátákpátá, kpo mɛ ɖokpó ɖo toxo ɔ́ mɛ ǎ. Ɖó é ɖɔ lɛ́ kɔ bɔ yě ɖɔ mǐ kún jló ná lɛ́ kɔ ó. Jǎan Batísi ɖo étɔn ɖe sin mɛ wɛ é ka ɖɔ nú yě, bɔ ɖo asyɔ́ví ɖo te bɔ è jló ná gbo atín. Mawu wá ɔ́, nǔ baɖabaɖa nɔ, é nɔ hɛn nyanya wá, bó nɔ lɛ́ hɛn ɖagbe wá. Yá wǔ nɔ te kpɔ́n ɖagbe bó sɔ́ nǔ ɖo acéjí azɔn ɖokpó. De la même manière que Jean est venu nous annoncer le secours à venir, le salut, et nous a fait entendre la voix de la raison, il est important que qui que tu sois aujourd'hui, bien-aimé, où que tu sois dans ce que tu fais dans ta vie, que tu écoutes cet appel de Dieu à travers cette émission, à travers la parole qui t'est adressée, pour que tu reviennes sur la bonne voie et que tu fuis la colère de Dieu à venir. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖɔ lɛ̌ kɔ sín fínɛ́, bɔ é ɖɔ émí ná lɛ́ kɔ ǎ, é ɖo gankpá mɛ ɖo égbé din. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖɔ lɛ̌ kɔ, è nɔ bló mɔ̌ ǎ, nǔ e bló a ɖe ɔ́ nyɔ́ ǎ, bɔ é ɖɔ émí kún jló ná lɛ́ kɔ ó, gěgé ɖo kútó mɛ. Gěgé ɖo azɔn jɛ wɛ din, ɖó lɛ̌ kɔ bɔ è nɔ lɛ́ kɔ ǎ, nǔ e mɛ é dɔn é dó ɔ́ nǔ wa nyɔ́ ǎ. L'endurcissement des cœurs nous conduit souvent à des conditions fâcheuses qu'on ne souhaite à personne. Mawu ní gɔ́ alɔ kókó mǐtɔn lɛ́ɛ. Aussi, bien-aimé, nous prions que tu sois fortifié, Mǐ dó ná nɔ káká dó yi dó yi. que tu sois éclairé, que tu sois béni aujourd'hui et pour toujours. Amen. Amen. Merci de nous avoir suivis. Aimez, partagez et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Merci et à bientôt.